That 50K fit take me minimum at least 3 months. 3 months I get am. That 3 months sef, maybe. What's up, my people? I greet you now. It's your boy Italian Davido. At this very moment, I dey now with this my big bros. I get one or two things now wey he wan tell us. OBO, baddest, who dey breathe? But 50K too small now, bro. To just say to the truth, 50K too small. Maybe the others fit do am. Okay. Person like me, I no because of 50K go Nigeria, say I wan go settle down. Really? Yes. But if I dey Nigeria that time, maybe I fit dey wish that kind thing. Say if I fit get that kind of money, I fit settle down for Nigeria. But as I come dey this country, Europe, 50K no reach anything. Because I know say normally this Europe, three things involve. Okay. The three things involve whether you dey work genuinely. Okay. If you no dey work genuinely, normally you must find something for yourself for you to survive for the country. Because if you no find something for yourself to survive for the country, you go frustrate. To find something for yourself mean say anyhow, even on the street, for you to survive, you must run am. 50K too small. Other some people dey get that 50K, other 2 months, 3 months, dem get am. Me, I don experience am before I talk something. Wetin happen to me? As I dey, me know say month how much I dey achieve, how much I fit dey hustle dey get in a month. You dey get me? Another person come dey tell me say he wan give me, even though he say he wan give me 100K, I know say in 1 year that 100K They don get I go get am. That kind thing. Omo, man. I no dey dull. I know wetin I dey do. Men dey cash out o. But e be like you go show me road o. That kind thing. E clear. So you know, like, okay, now let's be honest. Like that money, now, how long you fit? I mean, okay, how long you fit take you now take gather up that money now? That 50K. Yeah. That 50K fit take me minimum at least 3 months. 3 months I get am. That 3 months sef, maybe I too spend money. Yes, if I no too spend money, I say make I just be like I can't gum. Anything wey enter my hand no comot. I'll get more than that. That kind thing. And even 2 months sef, I'll get 50K. But even though people go dey doubt and say na lie dey tag, or maybe e get other thing wey dey do. Everybody must get wetin dey do to get money. So far say make you dey get money. No be lie. And na wetin really matter be that one. So far say you dey get am. That kind thing. Because na money everybody come find for this country now. E clear. Like why be say na some people now wey I see talk to dem say even 20K, 30K they go even go. Because all those one, normally they never touch. They never see money. People dey this country na over 10 years. They never hold 5K for hand. Cash, cash. You just hold am for hand. You never see am. Even 2K sef. Because you dey work, dem dey pay you more salary normally. You dey receive one five. That one five before e even reach your hand, you don go for many direction. You no go even see the money complete. How you wan take get that 20K? I say you go take loan for bank. Like, but some people dey say like if they collect that 50K and they feel like do some investment, do this, do that. Where person never go, na dem dey call am abroad. We don take when we don comot for Nigeria, you dey get me so. If they give you 50K, before you even reach Nigeria sef, you see say thing don change. If you even say make you dey, make you buy better kposha ride, you don see say 15K don comot for inside. How many come remain? No be 10, how many come remain? No be 5K. 5K, let's say other 1 year you go use am buy fuel for car. The money never finish. Like that investment call, like some people dey say nothing dey, nothing dey. Before you go invest money for something, normally, if you wan invest, you hold 20K, you wan invest. Invest for wetin you be say you fit, wetin you fit say you fit control. No dey find say you wan invest like 10 million now. Because Nigeria investment, you no fit just invest money for something now, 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 now. You go dey expect income. Even that full year sef, before you go dey get income, e go hard. Because you no fit put customer for ground when they wan compromise you. Because all those people wey you say na people customer before, you must do wetin attract people because na money I take dey find money. No be lie. Na before you use your small money take attract people, the money don finish. That make some people go open store. They go open store. You use 5 million to open store, and the store sef no be your own. No be the land wey you do the store no be your own. Na person own. Then before 1 year, you no dey see customer when you fit dey, you no fit dey sell, let's say, 100,000 in a day. You open store, you no dey sell 100K in the day. Okay, you spend like 5 million for that store. How you want me to take get that money? Secondly, you come be family man for that matter. You get wife, you get children. My guy, E go hard. Except say you get permanent thing wey be say personal thing wey you dey do with your hard work. Even though you get store, you still dey go that one. That one dey fresh you money every day. No matter how come out, with the business wey you dey, this one come outside of it. So to you now, that 50K no, you know, 100K, say no go anywhere. E no go anywhere. E fit go anywhere for other people, but for me, e no just join. No be lie. E no just join now. So to round up this program, now you get any kind of advice for people dey watch you now? And the only advice wey I go give anybody wey dey watch this video this moment, depend the people wey dey plan. If you get money, if you get money, if you get that 50K, you say you want because of that 50K go Nigeria, no go. No, don't just go. E clear. Thank you very much. Normally, no go. E clear. So thank you guys for watching. Shout out to hear wetin this my big bros talk. So you wey dey watch, wetin be your take now? So please, guys, comment respectfully. Comment. OBO and share.